Республика салалтата быйылгы халааны хонтуруолга тутар. Ил Дархан Егор Борисов Өлүөнэ өрүскэ балаһыанньаны көрөр соруктаах бөртөлүөтүнэн сырыыны оҥордо. Салайааччы оробуочай сырыы иитинэн Нам улууһун Арбын бөһүөлэгэр сырытта. Бу нэһилиэк улууска үс саамай ууга барар пууннар ахсааннарыгар киирэр. Маны таһынан бу испииһэккэ Графскай биэрэк уонна Ымыйахтаах киирэллэр. Бэлиэтээн эттэххэ, Арбын улуус кииниттэн саамай ыраах уһук сиргэ сытар. Итиэннэ Егор Борисов кэккэ министиэристибэ биэдэмсэ тустаах үлэһиттэрин кытта бөртөлүөтүнэн көтө сылдьан, өрүс кутталы суор учаастактарын көрдүлэр, муус харыыта тахсыан сөптөөх сирдэри билиэтээн, быһа тэптэрии оҥоһуллар учаастактарын быһаардылар. Салгыы Егор Борисов Намҥа сырыытын туһунан биһиги бидэлээхпит Александр Колмогоров. Саха Республикатын Ил Дархана Егор Борисов Нам улууһун Арбын нэһилиэгэр благоустройство сайдыытын итиэннэ нэһилиэнньэ халаан уутугар төһө бэлэмнээҕин көрө-истэ кэллэ. Ил Дархан Егор Борисов Арбын нэһилиэгэр тиийээт, икки сыл анараа түөрт тутуллубут малокомплектнай оскуолаҕа ыалдьыттаата. Салгыы Егор Борисов оскуола ис туругун үлэтин-хамнаһын көрдө, иһиттэ. Итиэннэ атах тэпсэн олорон үөрэнээччилэри кытары үөрэхтэн саҕалаан нэһилиэк сайдыытыгар тиийэ кэпсэттилэр. Бэлиэтээтэххэ, Арбын нэһилиэгэр олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба тэтимнээхтик сайдан үгүс дьиэ киин ититэр систиэмэҕэ холбоммута. Салгыы Ил Дархан Григорьевтар дьиэ кэргэттэрин таарыйда. Кинилэр дьиэлэрэ толору благоустроеннай, онон уулара-хаардара кыраантан. Күн иккис аҥарыгар Егор Борисов салайыылаах үлэ бөлөҕө олохтоохтору кытары көрүстэ. Буоларын курдук дьон кыһалҕалаах боппуруостарын туруорда. Ол курдук саҥа спорт саала, уһуйаан тутуутун туһунан туоһуластылар. Сытыырхайбыт боппуруоһунан халаан уута содулу суох ааһыыта буолла. Быйыл Арбын ууга барыы дуһуох тиийэн оттон бэйэм санаабыта биһиги тэрилтэбит санаата Арбын ууга барара буолуо диэн. Ол Өлүөнэ өрүс Өлүөнэ өрүс уута быйыл элбэх диэн. Төһө да киһини долгутар сабаҕалааһын үөскээтэр, нэһилиэк дьаһалтата халааны этэҥҥэ аһарарга үгүс үлэ ыытар. Онтон көрсүһүү түмүгэр Ил Дархан Егор Борисов Арбын нэһилиэгин баһылыгын Николай Соловьев үлэтин сэргиирин, итиэннэ олохтоохтор сомоҕолоһон, инникитин нэһилиэк өссө да сайда турдун диэн эттэ. Александр Колмогоров, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа, Арбын. Аммаҕа айан суолугар өрүмүн үлэтэ саҕаланна. Бу күннэргэ Амма, Амма Наахара муниципальнай трассаҕа Иркутскай куорат субуутугар оҥоһуллубут Саарым диэн быстах болдьохтоох тимир муосталары хомуйан таҥнылар. Муоста үлэтин авто, Амма Автодор тэрилтэ үлэһиттэрэ ылсан күн сарсын тутан бүтэрэр баҕалаахтар. Ириэрии саҕаланна да айан суолугар үрэхтэр уулара киирэн үгүс ыарахаттары үөскэтэр. Үрэхтэри туоруур муосталар эргэрэн, саҥа тутуулары эрэйэллэр. Маныаха былырыыҥҥыттан оройуоҥҥа Саарым диэн быстах болдьохтоох тимир муосталары сакаастаан, хас да аварийнай туруктаах сирдэргэ туруорбуттара. Онтон быйыл саас Амма Автодор тэрилтэ үлэһиттэрэ маннык муостаны Бииччэ уонна Татаарка үрэхтэригэр таҥнылар. Тиргэлээх тирдил дальше мантан бардахына туохха муостаҕа ремонт эмиэ олох аварийный состояниелаах турар муоста Онуттан баҕабыт диэн быйыл кинини ремонтну охсон киллэрэ охсуохпутун баҕарабыт. Тэрилтэ маастара Андрей Никитин салайааччылаах биригээдэ муостаны таҥмытын кэннэ билигин тэҥнээһин үлэтэрэ хаалла. Онон улахан уу кэлэ илигинэ үлэ үмүрүйдэ. Барытын этэҥҥэ турда. Нормально оҕус. Улахан ыарахан диэн суох быһыылаах. Бүтэһик откос ити оҥоро дьон. Тэҥнээһин хаалла. Онтон олохтоохтору билигин ордук Амма Аллараа Бэстээх суола долгутар. Муус-хаар ууллан айан суола эмиэ алдьаныа дуу диэн ыйыталлар. Быйылгы халааҥҥыттан бэлэмнээхпит эрэл эрэллээхпин наһаа суолу суол наһаа быстан хаалыы уоҕа диэн эрэнэбин. Күн бүгүн оройуон үрдүнэн маннык аварийнай туруктаах учаастактар элбэхтэр. Маныаха суол үлэһиттэрэ үп-харчы көрүлүннэ эрэ, өрөмүөн үлэтин ыытан, айан суола быстыбатыгар үлэлэһиэхтэрэ. Лия Станиславская, Павел Пахомов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Ойуурга баһар сезона Саха сиригэр ыам ыйын маҥнайгы күнүттэн саҕаланыаҕа. Бу күҥҥэ региоҥҥа өртөөһүн уонна бөҕү-сыыһы уматыы бобулунна. Бэлиэтээн эттэххэ, аҥардас былырыын сайын республикаҕа биир сыла үс дьэһэтэ миллион гектар иэннээх ойуур умайбыта биллэр. Баһаар сезонугар бэлэмнэнии туһунан Александра Охлопкова кэпсиир. Баһаар сезонугар барыта 1 миллиард 58 мөлүйүөн солкуобай көрүллэн турар. Бу күҥҥэ бары муниципальнай тэриллиилэргэ өртөөһүҥҥэ өйдөтүү үлэтэ ыытыллар. Бэлиэтээн эттэххэ, 304 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа уот туруон сөп диэн специалистар бэлиэтииллэр. Бу күҥҥэ 251 нэһилиэккэ бэрэбиэркэ үлэтэ түмүктэннэ. 22 нэһилиэнньэлээх пууннарга бу баһаарынай быраабыла кэһиитэ тахса. Противопожарное водоснабжение бар уохта нэһилиэнньэлээх пууннарга. Утумунурарга чрезвычайный ситуацияга түгэнигэр бу звуковой оповещение бар буолуохтаах. Уоту кытары охсуһааччыларга баҕа өттүнэн тэриллэр дружиналар көмө буолуохтаахтар. Бу күҥҥэ бары улууска маннык общественнай түмсүүлэр тэрилиннилэр. Бюджеттан кинилэргэ көмөҕө диэн 16 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай тыырыллан турар. Холобура, Таатта улууһугар баһаарынай охраната суох алта нэһилиэккэ уоннуу киһилээх ДПК-лар тэриллэн үлэлииллэр. Тэриллибит командалар бары боевой одежданан, пожарно-тактическое вооружениенан хааччыллыбыттара. Уолба, Туора Күөл, Кыйы добровольно пожарная командалара АС-40, ЗИЛ-130 диэн пожарный массыынанан хааччыллыбыттара. Итиэннэ Таатта икки нэһилиэгэр былырыын тэриллибит баһаарынай дружинаҕа 10 киһи ааҕыллар. Добровольство бэйэлэрэ үлэлээх или ИП-лар буолаллар, кинилэр хамнастамматтар. Баһаарга сырыттахтарына үлэлэриттэн справка уонна администрация справка баар буоллаҕына, госкомитет нөҥүө биһи кинилэргэ компенсация төлүүбүт. Икки сыллааҕыта ойуур уотуттан кэһэй буолбут кэбээйилэр төһө эмэ баһаарынай чаастаахтарын иһин 11 киһини хомуйан, эбии анал уоту охсуһар общественниктар хамаандаларын тэрийбиттэр. Добровольный пожарный бытыгар туох формулан биэриэхпитин баҕарбыт барыларыгар единый. Уонна буоллаҕына кинилэргэ буоллаҕына удостоверение наада хайаан даҕаны. Ону оҥотторуохпутун баҕарабыт. Бэлиэтээн эттэххэ, бу күҥҥэ өртөөһүн, бөҕү сыыһы, кур оту уоттааһын бобуллан турар. Өртөөһүн быраабылатын кэспит биирдиилээн дьон 2-3 тыһыынча солкуобайга, дуоһунастаах 72 тыһыынчаҕа, тэрилтэлэр 120 тыһыынча солкуобайга тиийэ ыстыраапка түбэһиэхтэрин сөп. Александра Хлопкова, Виталий Абрамов, Василий Федоров, Ольга Тарабукина, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Улуу Кыайыы знамята Үөһээ Бүлүү улууһугар тигистэ. Кыайыы кытыастар кыл знамятын Ньурба уонна Үөһээ Бүлүү улуустарын кыраныыссатын быһан сытар Түүкээн үрэххэ Ньурба улууһун делегацията аҕалан Үөһээ Бүлүү улууһугар үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарда. Муус устар сүүрбэ төрдүс күнүгэр диэри Улуу Кыайыы знамята Үөһээ Бүлүү улууһун нэһилиэктэринэн сылдьан үгүс тэрээһин буолара былааннанар. Уоттаах сэрии сылларыгар дойду үрдүнэн детдомнар интернаттар арыллан үгүс оҕо тыыннаах хаалбыт. Ол кэми ыччакка өйдөтөргө үгүс өрүттээх үлэ ыытыллар. Ол курдук, Саха фильм компания государство оҕолоро киинэни уһулла, оттон Национальная библиотека сэрии кэмин оҕолоро бырайыагы саҕалаата. Сиһилии биһиги корреспондеммыт. Уус-уран киинэҕэ уһуллубут хас биирдии эпизоду хат-хат ырытан, айар бөлөх этэргэ дылы утуйар уутун умнан да туран үлэлиир. Дьаныардаах үлэ халтайга хаалбат, государство оҕолоро киинэ улахан өттө таҥыллан үмүрүйдэ. Сэрии алдьархайа уонна онтон аймаммыт оҕо саас, ыраах Урал куораттан Саха сиригэр кэлбит кырачаан Оля эмискэ сир-халлаан икки ардыгар хаалар. Кыысчаан дьылҕата хайдах эргийэн тахсар, ким киниэхэ көмөлөһөр? 9 саастаах оҕо хараҕынан сэрии иэдээнэ, ол кэм тыына, үтүөҕэ тардыһыы. Киинэ ис хоһооно дириҥ, тиэмэ уустук, онтон режиссер көрүүтэ маннык. Бу киинэннэн була биһи көрдөрө сатаатыбыт. Кырдьыгы, кырдьык диэни. Куһаҕан киһи диэн суох. Барыта обстоятельства. Киинэнэн айымньы идеята былырыын үөскүүр, сценарийа үс ый чочуллар. Онтон сүрүн устуу Намҥа олунньу ыйтан саҕаланар. Киинэҕэ сүнньүнэн оҕолор оонньоотулар, Дьулустаан Мухин сэрии тулаайаҕа Кеша уобараһын арыйда. Сэрии кэмэ уустук ыарахан эбит. Аччыктаабыттар. Онтон Оля Тихомированы 9 саастаах Вика Курлова оонньоото. Сэрии ыар кэмин оччотооҕу дьон сыһыанын туһунан кини маннык санаалаах. Дети были добрыми, веселыми, все дружили и поддерживали друг друга всегда. Айар бөлөх илдьиритэн, ырытан, анааран баран киинэни государство оҕолоро диэн ааттаабыта дьиҥ ис суолталаах. Сут-кураан кэмигэр хас биирдии оройуоҥҥа детдомнар, интернаттар арыллан 10 тыһыынчаттан тахса оҕо олоҕун өрүһүйбүттэрэ. Онноор мин дойдубар мээхэ аласка үс түөрт детдомнар тэрил Хаптаҕайынан диэн, Дьабыылынан диэн, Түҥүлүнэн диэн тэриллэннэр оҕолор тыыннаах хаалаллары ситиспиттэрэ. Государство көрөн-истэн киһи-хара буолбутум диэн санааны кырдьаҕас суруналыыс Дмитрий Пухов тэҥҥэ үллэстэн ис сүрэҕиттэн махтанар. Төгүрүк тулаайах уол сэрии кэмигэр Марха детдомугар иитиллибитэ. Төһө да ас-таҥас кырыымчык буоллар, детдом оҕолорун күҥҥэ үстэ аһаталлара, кичэйэн эмтииллэрэ. Сиэстэрэ кыыс нуучча кыыһа батыһа сылдьан балык арыыта. Ону бытыыккалаах оттон ложканан ону маҥнай сиргэнэн куота сылдьар этибит. Кэнники батыһа сылдьар буоллум эбии аҕал диэн. Инньэ гынан мин детдомтан 4 сыл буолан баран таххарбар уже сэлликпиттэн учуоттан уһуллан. Ойор күннээх оҕо саас үөрүүтүттэн маппыт аҕа көлүөнэ бүгүн ыччаттарга ол кэми ахтан-санаан сиһилии сэһэргээтэ. Сэрии сылларыгар детдом баар буолан көрсүһүү Национальнай библиотека анал бырайыагын иитинэн буолла. Сэрии ыар кэмин ыччакка тиэрдии Национальнай библиотека анал бырайыагын сүрүн ис хоһоонунан буолар. Онон бырайыак быйылгы үбүлүөйдээх сылынан түмүктэбэккэ, өссө даҕаны салҕаныаҕа. Онтон Государство оҕолоро уус-уран киинэ ыам ыйын алта күнүгэр киэҥ экраҥҥа тахсыаҕа. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Биһиги компаниябыт айар бөлөҕө улуустарынан сылдьан дьону-сэргэни кытары көрсөр үгэстээх. Быйыл Улуу Кыайыы сэттэ уонна Саха радиота 85 сылынан биһиги бөлөхпүт Өймөкөөн улууһугар сырытта. Салгыы Иннокентий Слепцов. Биһиги хампаанньабыт 23 үлэһиттэрэ биэс массыынанан кэрэ уонна тыйыс айылҕалаах, үтүө, ыалдьытымсах, хоһуун үлэһиттэрдээх, тымныы оройугар олорор дьоҥҥо тиийэммит, олохторун-дьаһахтарын билистибит, республикаҕа көрдөрөр-иһитиннэрэр гына элбэх матырыйааллары устан кэллибит. Томтор, Сордоҥноох, Өймөкөөн уонна Үчүгэй диэн сэлиэнньэлэргэ сылдьаммыт, радиоҕа уонна телевидение үчүгэйин бу сиргэ, саҥа күн, сэргэлээх, байанай биэриилэргэ анаан интервью бөҕөтүн ыллыбыт. Дьэ бу Хордонноох Бөһүөлэгин олохтоохторо уратытык бултуур ньымалаахтар. Ол курдук бу сиэкилэнэн балыгы көрөннөр илимнииллэригэр, күөгүлүүллэригэр туһаналлар. Өймөкөөн сэлиэнньэтигэр бары тымныы полюһугар сылдьыбыппытын туоһулуур сертификаттары Чысхаантан туттубут. Бу сырда температурабыт 33,2 градус 6 чааска. Инньэ гынан ол тугунан туттартааныммыт ити сертификакка уһурулла сылдьар. Дьэ бу биһи Өймөкөөн сэлиэнньэтигэр кэлэммит тымныы полюһун памятнигын көрөн бараммыт Арчы балаҕаныгар кэлэн бу бэлиэлэрбитин баай турабыт. Компания президенэ Иван Андросовтыын хас нэһилиэк ахсын кулууптарга, нэһилиэнньэни кытта көрсөн ыйытыыларга хоруйдаатыбыт, баҕа санааларын иһиттибит. Өймөкөөн дьоно радионан күннэтэ истэр, телевидениенэн сөбүлээн көрөр суруналыыстарын илэ билсэн, кэпсэтэн улаханнык астыммыттарын биллэрдилэр. Биһиги Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө тыыл бэтэрээннэригэр юбилейнай мэтээллэри туттарыы туоһуларынан буллубут. Онно компания эр дьоннорун ырыа ансаамбылын кэнсиэрэ ыытылынна. Бу сырыыбыт Кыайыы бэлиэ дататыгар уонна Саха радиота быйыл тэриллибитэ 85 сылын көрсө тэрилиннэ. Томторго кииннэнэн компаниябыт филиала аһылынна. Иннокентий Слепцов, Саха телевидениетэ, Өймөкөөн. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Александр Лысак ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.